Tuni tarik 30 January 2025 nikho hin ilang Chingdai area hi KSO le nam golhang ho toh kache uvin kakilhanlut uvin, agam hi vet le gam nom mong mong ahin. Ahinla galkot lenpen khat chu ana hi kha in. Tuichin Phaimol area ahung kihal lhah jou a, ani channa a galkot chu hiche ahin. Hiche bana hi hiche pang langa Khamenlok area khu hung hi. Aban ban in hiti chun ana hal lha tauvin ahile, ana kidal lha tauvin. Hijongle tunia nam mipi ho koma isei nompi nau chu, igam u hi dalhah thei gam mong mong ahipon. Hijongle mihem in gam angailut lou ahile Pathen angailut lou ahi. Pathen ngailut lou, Pathen helou kiti hen gam jong angailut thei lou. Tuni hin hiche gam leiset hi agam mipite hon igel diuva pha chu, itile ilelo diu ham tia lamkai hon lunggel chom chom, jat chom chom a lung agel uva natoh plan ahin gon ho hi i support soh kei diu hi temna kahin nei nom e. Ajeh chu nam lamkai ho le agam sunga core committee ho ha panna jal in lelut theina ding lampi hi chance tamtah akihong tan. Ilanga jong security jong ahoi tan, noi langa hin. Pathen in phasah ahile, khuti behseh na gal kipat til laiya position tobang chu hitapon. Nam golhang ho jong Pathen lungset in tahsa mit vet ding kisonpi kham chu hitan. Hichun amipite ho, hilanga lamkai hon chenlut dinga hasei hasei pau hi tosot u hitin. Hung chenglut taute. Lou ho jong hoitah tah lho thei tamtah um tan. Ningkum kum ni chu lou ana kilhou te hijongle tukum a kum thumna pa vang hi phatah in lou jong lhou tin, in chen lou chen jong kisem pan tau hite. Lungneona ding, lung chiahna ding behseh jong um tapoi, agam hi a peaceful thou tan, hin vel sei kit leng security jong phat dang toh abang tapon ahoisel tai ti hi tunia kaga visit u toh kilhon a kamudoh u khat chu kahin sei hin, lungset tah in agam mipiten ilelu theina diuvin lamkai ho tosot u tin, eiho jong hung kichonlut taute ti hi taona ahi. Tutua kaumnau hi Chingdai area dinga, kho kihal jong la keh khat bou kihal, Pathen lungsetna, kichonlutna a chomkhat pansatna thei a iman. Pansatna thei mun Phailengkot, S Phailengkot Baptist Church, KBC Gambih number 2, Manipur. Hiche in ijat ham 20 tobang hi, in jong Pathen lungset in ana kihal pon, houin jong hoisel in ana um nalai jin. Hiche laiya hi, tulaiya hi, gam ngah ho seh seh, houin kai jiu hi Sunday ni le. Chowkidar tobanga jong um uva, houin mun ho jong suhtheng uva. Phatah tah a kai u hi. Hijeh chun, nam mipite ho, adeh deh a hilang gamkai mi ho, langa lamkai ho, policy program pa hi support u hitin. Le chenlut ding ngaito te, gam idalhah uva ahile gaosap ichan diu ahi, gam ngailu lou kiti hi Pathen in jong alungset ding tahsan aumpon ahi, ajeh chu mihem hi leiset a kona kipengdoh ahin, leiset ijabol uva, leiset ingailut uva, gam leiset hi ihomtho lou leu, Pathen jong ichung uva lunglhai lou ding ahi, hung kile uvin. Houin chung jong hoisel nalai jin, church timing jong hoitah in um nalai jin. Houin chung Pathen lungset in imacha boi aum poi. Tulai ka hou na. Gina. Nam golhang gina ni, tu bou hin, nam golhang tu imacha boi pon. Pathen houin jong lungset in aumin, hiche ahom keu a hiti chan le kiting hi. Ile ka lou hi, hiche houin a, Pathen pao hin, ngah lou tante ti hi. Mihem hina emotional tah a sei ding in aum thei jin. Hijeh chun, avel vel a sei nom u chu, hilang gamkai mite ho hung kichonlut tauvin, gam hi ahoisel tai, lut thei tai ti chu ahi. Mihem te le kilou pi din. Yang ka ma. Thal chang. Ana kidalha sa hijongle, nam golhang ho le gamsunga lamkai ho hapanna jal in, aban ban in tin ihung chal uvin. Lang te iti mol chung langa khun ana kipansa in. I gamsung u hi ana kigaldot in. Hijeh chun hilang a kium lai chun galdot post, galdot post akitin. Pathen lungset in i hung chal, i hung chal uvin. Mihem mitvet in jong i hung pilhing tauvin. Chule Pathen in jong ei lungset uvin, ei mapui uvin. Aban ban in i hung chal chal uvin tuhin amun i khosung u i chonlut tauvin. Hijeh a chu hilai mun hi galdot post a pat a chu lai hi Gamlhun camp ta. I gamsung u i lhun tah jeh uva chu amun a hi Gamlhun camp kiti hi. Tunia ka umna mun hi Gamlhun camp ahin, akhomun vang hi S Phailengkot chu hinai. Hijongle aban ban a gam i hin lah jeh uva chu i lhunna mun u, i kho, i chutlut masat pen nau khomun ahi jeh a chu gam i lhung tauve tia nam lamkai hon Gamlhun camp ana sah u ahi. Hijeh a chu avel a i seinom kit u chu, nam mite ho, hilang gam mi ho, hung kile chom tauvin. I gam uva hi i pen u hin, i gam uva hi thi diu ahi. Gam i ngailut lou uva ahile, leiset hi i ngailut lou uva ahile, Pathen jong i chung uva lunglhai lou ding ahi. Pathen in alunglhaina mite bou, gam ngailu lu bou gam apeh hin, gam homtho lou ho gam apeh lou ahi ti hi hepum in eihon jong i gam u hi dingchang tah a, tha aman kit ding le ngailu tah a bol dingin hung kileu tin, chengkhom u tin, khopi, mipi khopi, Kuki Inpi makaina noiya mipi khopi tia plan kigong ho hi lolhinsah u tin, hiche kho le veng hi phatah tah in Pathen loupina dingin tungdoh kit u te tia temna kahin nei e, kakipah e. Keima Seiboi kahi, General Secretary KSO General Headquarter, kakipah e.